Thuhilhkikna lian 26. Anpalte le sawma khat piakna zia. Topa na Pasian un luah dingin a hong piak leitangah va pai-in, tua leitang luahin a tungah na ten uh ciangin, Topa na Pasian un a hong piak leitang pan a piang gah khempeuh panin a gah masa pawlkhat la-in lawkhat sungah na koih ding uh a, ama min na omsak nadingun Topa na Pasian un a teelna munah na pai ding uh hi. Tua hun laitakin na a sem siampipa kiangah pai-in ama kiangah, Topa in kote piak dingin ka pu ka pate uh tungah a ciam leitangah ka tunkhitna uh tuni-in Topa na Pasian kiangah kong ko uh hi, na ci ding uh hi. Tua ciangin siampipa in note khut panin a lawh hong sang ding a, Topa note Pasian biakna tau mai-ah koih ding hi. Topa note Pasian mai-ah note in a vak kawikawi kote pupi pen Aram hi a, amah Egypt ah paisukin tua munah a pem lai-in mi tawmno ahi hi. Tua lai-ah amah a lian a thahat tampi a pha minam khat a suak hi. Egypt-te in kote hong ngongbawlin hong gimsak a, kote sal bangin hong bawl uh hi. Tua ciangin ka pu ka pate uh Pasian ahi Topa Pasian tungah ka kiko uh a, Topa in kote aw hong za in, ka gimnate uh, ka sepnate uh le hong netniamnate uh a mu hi. Topa in a vangliatna le a thahatna, launa lianpi, lim le na lamdangte tawh Egypt panin kote hong paikhiatpih hi. Amah in hih mun hong tunpihin bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gam hih leitang ko tungah hong pia hi. Tua ahih ciangin en in, Topa nangmah in kote nong piaksa leitang panin a gah a min masa kong paipih uh hi, na ci ding uh hi. Tua ciangin Topa note Pasian mai-ah na koihsuk ding uh a, Topa note Pasian mai-ah na bia ding uh hi. Topa note Pasian in note le na innkuanpihte uh tungah hong piakna a hoih khempeuhte hangin note le Levi mite le note laka a om pemtate na lungdam khawm ding uh hi. Sawma khat piak kum ahi a kum thumna kumin amaute in na khuapite uh sungah an ne-in gilvahin a om theih nadingun Levi mite, pemtate, pa nei lote le meigong numeite tungah na piak uh na khawhsa uh sawma khat na piak khit uh ciangin Topa note Pasian mai-ah ka inn sung panin a siangtho ding teng ka tuam koih khin hi. Tua tham loin kei nong sawlna bangin na thupiaknate khempeuh tawh kizui-in Levi mite, pemtate, pa nei lote le meigong numeite tungah ka pia khin hi. Hih tungtangah na thupiakna khat zong ka khial kei a, ka mangngilh zong om lo hi. Dahin ka kah sungin zong sawma khat ka ne kei a, ka nit sungin zong ka khenkhia kei a, misite tungah zong ka pia kei hi. Topa ka Pasian thu ka mang a, kei nong thupiakna khempeuh bangin ka hih khin hi. Vantung nangma omna a siangtho panin kei hong ensuk inla, kote pu le pate tungah bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gam na ciam mah bangin nangma mi Israel-te le na hong piaksa leitang thupha hong pia in, na ci ding uh hi. Topa ading a siangtho mite. Tuni-in Topa na Pasian un hih thukhamte le ngeina kipte na zuih ding uh note tungah thu hong pia hi. Tua ahih ciangin na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh uh tawh na hih ding uh limtakin na ngaihsun ding uh hi. Tuni-in Topa pen note Pasian ahihna le note in ama lampite tawnin ama thukhamte le ama thupiaknate le ama ngeina kipte zui-in ama thu na man ding uh na gen khin uh hi. Tuni-in Topa in note pen amah in note tungah hong ciamsa bangin ama nei ding mi na hihna uh le note in ama thupiaknate khempeuh na zuih nading uh ama bawlsa minam dangte khempeuh sangin phatna le minthanna le pahtawina a lianzaw a ngahin hong koih nading le ama gensa bangin Topa note Pasian adingin a siangtho mi na hih nading uh hong gen khin hi, a ci hi.